pose mea tau te whai Na lo fatua ma le tali tonu mai Lima awhi o tangata na la tova awa ai E reto lima mai e lua e na la to fiwe ai Le e se ne e whaingata e te ia o na whai So o se mana o ngana te sila mai No si ufofonga lo wala au mai Whaalongo mai O lene o le whea ua ia au mai Ua la tau mai le te mi o te alu
Ia. Viere tua i le nei fiafi. Aftai le tua i lona lo famlona nga lei. Ono tatu ulia mai le nei aso. O whapena ona. Fa ea tua i le tātou Paul Kalama i le nei fiafi. E pei ona masani ai asto nai taitasi. Ia e whaptaila i le tua ona o le avanua tāua. Ua maua e le Paul Kalama tātou te toi whei loa i lungo le tātou Paul. Lungo te penga whailangi i le nei fiafi. Whaptai fo i le tua ono le malosi le tino. Ia ale ngata i lea whapeo le mawhauwhau. Whaptai le tua ono lona anga leimalo na lofa i le ola. Olo e maua, olo o maua i le aso ma le aso. Ia e tari tonu o le vai aso te nei sa le eise tātou Paul Kalama. I le aso tofi. Ia ona sa awaia tu fo i nisi fo i fuanga whaalotu. Sa le mafua sa le eise tātou Paul Kalama i le aso tofi. Ia ai whaptai le tua i lo nanga leimalo na lofa. Ia o le ua toi maua le wanoa o le tātou Paul Kalama. O le Jesus is the answer. E wha ea ina ai lungo o te penga whailani. Ia awa fo i le Paul Kalama o le tātou. Le tātou aso pe o le asto na i pe o na masani ai i astaitasi. Lea ia e fo i halibi inga mal whaptai i le tua. Ia o lea te whatalo whatuai e swafa manu malo Yesu ke wiso. Ia te oe mau i nene e fiafi. Ia le ngate lea ia te whatalo whatu i whioi o le tala lei. O lo o sa lau solo i tuli manu e whao le ntolope o lo o tātou iai. Whaafitai la o tau nofo talo le ngate i lea. O le susu ina o le upo o le ali. Masau ni uni a wā nganga ma fina ngalo ma loto o tangata. Ia sa taitasi. Ia e tali tonu le nganga e reo se mea whaingo fie. Whaafitai fo i la o tau on sai. Ia i winga foi. Ia ma o langa foi. Ia olo ola i tangata i le nei vai tau. Amen. Ia e whaatalo whatuai po Kalama ia te o tau sunga i whawhia ngainga. Ia e maise o tau whaale tua. Ia o loo ngā lulua i so se ngā luenga. So se e kāle sia. Ia o loo tapuai ma le wha maoni i le tua. Le ngā te lea ia e mamoli atu fo i le whaatarofa. Ia o sina o sio tātou atunu. Le ngata i nei Amerika nei. New Zealand. Australia, Hawaii, ia e maise tātou atunu, ia Amerika Samoa, le ngata i lea whaapea Samoa. Whaafitai la o tau nofo talu, lo o tau nofo tāpuai. Ia a olo o alo pea o whanau, i whiau mga luenga o le aso, ma le aso. Le ngata i ngā luenga, ia a o le tau mawhainga fo i o whiau mga luenga i te tonu a inga. Ia le ngata i lea whaapea fo le tau singa o tau o mātou ta māma tina mātutu o se o tātou o tunu. Lea ia whaatalofa atuai le Paul Kalama i le sofa manu mālo Yesu ke wiso. Ia te o tau le ne fiafi. Ia e whaatalofa atu foi i tātou a inga uma o tātou o me masani o le tātou paanga masani o se o tātou Paul Kalama o le Jesus is the answer podcast i le ne fiafi. Ia e whaatalofa atu le Paul Kalama ia te o tau le ne fiafi. Whaptai ai le tua ia o loo moa pele ava noa tātou te mafuta ai. Pe o nau whai atu staimi o sola. A mali atu ona le i tau nus tātou Paul Kalama i le stofi. Ia ono nisi foi o fuanga sa awai e tua ilo nei tangata. Ia awa foi fono.
ia fa e kalesia pe ona awai tua ia e tu isi melele e fa isi melele e ia o nei me uma ia o me uma e vi ia ile tua amen de ia e fa tai ile tua ia o maua le nei e vanua tā ua tātou te mafuta i lungo o tātou Paul Kalama tau tantanga i mai o tantanga i atu ia vi ia le tua ia ele tele na wase fa matalanga ia leo o tau wa ai mai ia o lo o ma va lua tu fo ile nei e fiafi ia malona au na sunga ia tala le fa tai ile tua ia o mo fo ile nei e no ma tu toi fe loa ia i lungo o tātou Paul Kalama ia awale tātou waso nei al temini o la tuina tu le no ia tala le ia mo sona fa talo fo ona toi tuina mai la ia le no ia e fa mtala atu ai ma fa ilo atu ai ia ma watu se nganga fa tai e ala le fongo tanga sa fa penao na o awai atu ai le neiva yaso ia le ia tu le no le sunga ia tala le se fa mule a mi mai lo fa mule oui ia e o folo fatu ma fatalo fatu i wo mau me mai wali nei fatala no anga faiso e ala tatu maftanga faiso pea ia sotona te tasi ia e me se fo yo le aso sa o le aso tofi ma aso lo faila mau ai nei fatala no fatalo fatu le suafo Yesu le li mo le faola lo tu soi fu manuia e mai se so matu wolo foi o tatu tu fi lo i nei lao le ia tatu ti fi tu fa ia le lo fo ma le le o le tu e ala na upu ia ma lo soi fu manuia soi fu maua soi fu ala le au ke siano le au pa ia e mai se au na le tua to ia ina e mai se mai fe au fa fe ngai na tau sino mai se ola tu fa tu ile ngate ile ia pa anga masan na te mama na te nama tu o tatu fa tala no ai anga tatu maftanga fa pea ia le tu ile nei aso mata mo fi e ui ia o lo pesi le fa mai ia ai fa tai le tu ia o lo ile mana o lana fa malo longa na te tausi mai lo tatu wola ile tino nei ia ai sili le fa le nganga e pe o le tufa le nganga o lo tatu mau ai le fisota inga le lei ma se maftanga le lei ma le nganga o le tu ia wa tatu fuanga fa mo ngo me pi ma sani ona tatu fe loa i ma futai ia le tua fa talo fatu ia maanga le atu le tua ai tatu te le yo fo le upo le tua ia anga le tua le teimi tatu te fa soa ina na fionga fa wina ia wase au le nei fiafi ia fa malosi ia ele ngate fo le ia fa tupuina lo tatu wola ola fia ola malama ia wale fionga le tua ia te tonu esi taimi ia tatu wole upo le tua ia la toi fo ia tu sumia pawa ia ia le tua ia na wo man fa fe loa ia tu ia le sunga ia tala le lungo le tātou Paul Kalama le ne fiafi ia o le nei taimi ia e se ifa ia tu se fa tai ia positala fo ia e ala fo i le fongo sa au wa ia tuai ia ele vai ason te nei e ile ason te nei ia matango fie ma nei ele fono sa wa ia tuai ia o le fono le Samoan District Council of the Assembly of God in USA ia sa o wa ia tuai fontanga ia sa vele nei tangata ia ma usfono no mato e kanisia ia e wa ia tuai fono
Ia e whaptai le tua ona o le mana ia ma le matango fie le fono sa o awai ai. O le au le tala noa la inisi fuanga i le fono ai o le au tala noa atu i le afo. I le mana i o le upo le atua le ngata i le ia mo pasia no sa peiloa e le tele o a inga o wo ma e ma sani e le ngata i le tele o whawhia ngainga sa whapena sa mato persipi whaatasi i le mato whonatanga sa iai whaptai ai le atua i le nea wanoa tāhua a whai o le ale e kale si o le nai te loto ai po le nai te to e na loko ngai ke loko a whai me o maftanga alu iai alu i maftanga o le maa nei o persipi peila le whonatanga sa oi au ai maa nei le tele mo le wanoa sa whailoa i fwoi manisio a ing lewa i le toi mafuta mo fwoi le wanoa sa whaatasia ta whailoa i fwoi manisio o sunga i whawhia ngainga mo la tu whale tua manisia tangata o sa le maasani e ai ua mana ia le whonatanga sa whapena sa mida i le to tele o tata o le mana ia i o le whanau le atua ai te loa o nofo mo o mawhauwhau i le taimina whai e le whong o le to tele o tangata nau i le upo o le atua nau le whaalongolongo le upo o le atua e o po i le taimi o le wala au man o wa i le winga ese o le alofa o le atua i ona tangata le to tele o tangata no i le wala au te whaapowina le olanga i le atua ia ma te whaamalo sia fo i le ola whaaleanganga tu mai fo i le upo le ali sa whapenana launga ina i whaife au sa tofia e whai ma whai launga o le aso ma le aso ma o e le ma nei o le mana o le upo le atua e whai mai la le tima o le mātou whontanga fo o le nei tausanga whemei aua ne i whaamalia i malalang. Amen. Don't compromise with the world. Ma nei le upo le atua. Whaftai fo i le atua. Sa mau fai se taimi sa o mafuta atua i fo i o nisi fo i o whawhia ngainga sa whapena sa mātou ngā lue whaatasi a olo whai e le fono o lo mātou mtanga luenga, mātou i tū mālo. Ia o le nei tausanga ia sa host e le Norfolk Gal le fono le nei tausanga. Ia o mātou la ua uma na tofi a mātou i mea e mātou te ngāru lue ai. Ia o a ula na la vea i le au lau maanga i e security. Ia a o le mea vi inga ia o i tutonu ia avere vi inga malwhaftai le tua. Ia na umana ia te o mai whafo ia te o tutonu te whalongolongo le upo le tua. Ole mānei ole nei fo i maftanga. Sa o maafutai fo i o sunga i whawhia ngainga e mātou te pūrenga whaatasi. Ia wa vea hole nei ama no ua mātou maafutai. Ma mātou tala noa ai. Ma ua i loa e lisi, whaiwhi au, ma lisi whi au. Ma malama i winga o tangata. E whawhitai le atua. E umai fo le nei whonotanga, soli. O le makua i mawhana le mawhtanga. O le mawhana o mawhtanga. Me lele e le mawhuta whaatasi o le whanau o le ali. O le mea o tupu nei. O uma nei le mawhtanga. Pe ua le fia o fo ua mana i le mawhuta whaatasi o le whanau o le ali. O le ia e mone atua i
le whaafitai na iuso whaafiangainga ia le whaafiangainga Auckland mo le sunga ia ia e se foi le malie foi nei fai au mo na wina ua tu'u ale le mamalu whaafai au ai sau ai lalo level whaatasi mātou nei tangata o le lotu tangata o le talesia ma naia ia e malie foi e se foi wingos fai au ia e whaftai foi e le sunga le whawhenga ia i le i mai foi ma whawhautua mai foi le oranga nga lue mo le tua ia aua ne ia ufa vai vai ia telefo ia ina talangoa mai le sunga le whaiwhi au ia i le tātou por kalama wha amalosi mai ia ma apo ai mai ina ia aua ne ia foi ne i popole ni me tutupu mai tua o ni tala i tupu mai tua ai por kalama alu pele tātou lau por kalama wha lango i le anganga o le tua e whaau ia te oi lunga o por kalama ia le ngata i lea ia o lo ngā lulua i lunga o por kalama o le anau i loa e le ai e le lei a le tua le lei le tua e ile taimi e te whai ai lau ngā luenga e taimi e te whai amia e whai a taimi you doubt yourself po le mea e awa i aile nganga o le tua i nei mea o te whaia ai whaatai le tua ona e le eisa o mawhau o to tele o nisi o le mātou fo ia e ka le tutono le Assembly of God, you know. Pe ono fo ia te o le nei pokalama e le o se pokalama e tau ina tua i se ka le sia bo se e o pokalama nei ia e moli mau matala i e tua i le swafa manu malo Yesu Keriso. E le tala ia ai, be tala no ai ni tali tonunga ma nisi mea whapena o le suafa o le tala inga o le suafa manu malo Yesu Keriso. O le suafa lava lea na maliu ilunga o sa taro ina i sao o e sawa o i le ola e whaavak. Amen. O le ia o te whaafitai e fo i le sunga le whawhengainga ia pou o ta ua fo i sa uo le lik. Ma whana le ma maftanga. Ma le nei fo i whaiwhi au le ngata i lea le sunga le whawhengainga ia lion. Mai na Sacramento ia wangalo fo i le mene ia au siusa whawhengainga ia liona ia sa mātou mafuta foi sa avea foi mātia o nisi nei o whawhengainga sa mātou ngā lulu le parking lot le tau wa aino ta avale ma mea whapena ia ele ngata i leo le sunga le whawhengainga ia forasa ia mai San Jose rewa ai o le mā nei o le mātou mafutanga la ngona le fia ia avea foi le whafte nei avanua ia e whaftai e tuai i le pūlenga le North Cal ma lo lava le tau atai ma lo foi le on sai ia awa foi i le tātou ngā lulue awa le hosting o le tātou fongo le tātou i tū malo matango fie mea uma le tapenganga o te tono le whalesa o le sauninga o mea ai i sunga i toi ina mtunga o whaiwhi au ele ngāta i lea ia ole on sai fo i nisi fo i o winga ole mea moia e au whaalonga ta e a tono e ala wali i e whaalonga te tā i te tono ole li ole ia ole ia e mole atu ele nganga whaafitai a watule nei ava noa ia e whaafitai e tuai le sunga le tai ia lofa lasi lofa ia ma le whale tua ia ele ngata ile ia o le mamalu o le au o e kālesia uma o tai sunga i whawhiangainga o e kālesia o le tatou a pūlenga nei North Cal ia ile sosoani ile hosting o le tatou mtanga luenga matango fia mea uma o ile aso muli o man vi ia le tua
whaftai fo I la I uso fo I matua whaafine, sa awai ma sosoani whaingo whi au ma mea uma, mai ai le aso mua, se I o ai le aso mulmuli. O leso I mea no ua ai e. Pe ie fia isi o mai pe ie whakwa I loa tu ai le aso mulmuli. Ia no watu lora I le aso mulmuli. Ka fiki solo I kohua. Ka fiki solo I kokongu le aso mulmuli ke me o whaire le wheo wea whaire ainga mo me whapenga. Ia ua I loa aku I lumo ka ngaka. Ai mai ai le aso ngafua e kau I sole. E fiu e whea ku wha mole e wei kako wharisa e ka penga pe a umol kako mawhakanga. O le aso lulu, la stofi o sa uni mea uma e sa ungi ka penga le ho. Sole, e mangisi ngo ako. Penga le ko se fulu e mao. E wha manui a lea li I e. E ngā lue mara wha maoni. Mara ngā lue mara wha maoni I lea tua. Amen. Awane e sau te ngā lue I ngā lue ngā lea tua. Ina ia vai mai tangata I a te oe. Awa fo ina e msau e ngā lue I lea tua I le teimi e tumu o tangata. Amen. E tala la unga o sunga le whawhi ngai ngā. Ia whasau inga o pete lea solua. Ma ngai ele praise the Lord. Ma ngai ele hallelujah. Ele wha maoni. Amen. Awane I te tau na o le aso muli tanto te oe. Wha muli tatu wha maoni I le tua. Amen. Tatu wha maoni. Wai oro o mea la itina. E wai mai le tua I a te oe. A whaisa e wha alono. A whaisa e wha alono na whai atu ta I wha tua. Ia lole I tātou matanga. E sauni mai o mai tā pena le tātou. Awane ngalo ia o tō, o tai nei o le tātou po. Ia tātou whaalongo I o tātou tai e o whai maulu o le tātou. So se maftanga. Wale mea moni a pau ale nisi me e iloa I le tangata. Patoa iloa I le aso mulmuli. Ai a o foi te me whai le toa iloa I te tonu. Ai a uma mai fo I mai a o ai ngalo I te pena le whalisa. Mea fia mata mo wha mole se tau katou wha maoni ia tatu wha maoni I le tua malana whi au mana ngā luenga e te pule I meititi e te whaia meiti ia e te manumalo I meitili ia le mea le ali e rei loro aso a koso le ke ia le pisolo ke ia le pisi kongo le whai mea o le ia sino fatuanga na o le tātou por kalama. Amen. Ia e whaala ue te le whai ngol whamtalanga. Ia e ono me te tupea. Ia whai mao inga. I whai mao. Ia o ai o e tātou. Awane o tātou wha maoni isi mea. E tātou te le wha maoni isi mea. No. O le tangata I e alofa I le atua. Ma tangata I ngalue wha maoni I le atua. Every day. Every day. O a me mo mia I tātou. Tātou of so swani. E awane I whaia na o le aso muli e se wapa. Ia. Olea ia. Le vi inga whaftai le tua ia. O I umana manu I le fono. Whaftai fo I le tua le wanoa ia. Sa whiroa I tua I fo I tele nisi fo I whaifi au sa au lotu mua ai. O sau lunga le o laka ma tau mawhai ola Yesu tono le o le anganga. Ia o le ia e whaatalofa tu aire po kalama ia te o tau I sunga I whawhia ngainga. Ia wha congratulations fo ia inisi fo I whawhia ngainga ia ua avea ma o ulu ma tai o le tātou I tū malo, ia le ngata I leo sunga I toi ina fau o le tātou I tū malo. Ia whamanuia le tua o tau māmale na, whalangolango I le tua ina ia whapena o na whesoa soani.
ia aua foi le savalinga foi le nei tausanga inisi foi o tūlanga foi o si ai o tau i lunga ia aua le tatou i tū malo ia o le vi inga mal whaafitai i le atua ia o le whaafitai i le atua le upu a whauina mai le fono nei vai asu e whai o le whaamanuia o le atua i le tino i meo le tuno a ngai o iei le fono tanga ia le ngata i lea o le anganga amen o le vi inga le sau matoa i whaamanuia le atua ia tea ai whaasili ia o le upu le atua te le se le sona na maua mai te le fo ise lui tau ia tea e ala i lau au na i le atua i aua nei tu mau se me tasi o le afo i lau au na i le atua make sure ia tapuni uma fai tutoa le atua tapungi fai tutoa i tua awa a matala le fai tutoa a uku suau ia ele lea suau le sabit o le a ele li ngia suau tapungi mo fai tutoa amen le ia whaafitai tele lava i le atua ia ele nei maftanga ia aole ia vi ia le atua ia lau sunga talali a vele nei taimi a vea ia umasui o le suato le sunga ia talali ia e whaamanu ia tuwai le aswhanau le pas o le port kalama ia e le tō fine ia fina ia o le aso ia sa le aso nafi ia na whaapopo e nisi tausanga i le tō fine sa whaielo na aswhanau ia na uma mai ale na whaionu e uma matou yo ia ua ngalo ia te ua uma mai a usau sa o le whai ua le lava e o ke sau ia o makua i le ia se leo makua i whaafitai le atua o leo o maua le leo whaafitai le atua o le apeo le mafuanga le ua ngalo ia ule tatou pas o le ia e avatu ai le whaamanuianga le aswhanau le pas le tō fine ia fina i le neia fiafi fina happy birthday God bless you ia lofa le atua ia maua pea oe le ola ma le malosi i le aso ma le aso i le ngata i lea o lona whaamalolonga ia te oe le tō fine o lea ia o lea o la whai ia o masui o le tātou pokalama e usu atu ai le pese happy birthday ia te oe le pas i le neia fiafi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Fina happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Fina happy birthday to you happy birthday Fina God bless you manuia lo aswhanau ia via le tua ia nei taimi ia le atu ina atu lo le avanoa ia i le sunga ia tala le ia i sona foi popo ia ai ngata ia o le tatou upu whauina ia po le tatou upu whaamalosi le nea fiafi ma lo whaalualu lava mi mea lo ia amanuia atu le atua i lau aso soifua fina agalelei le atua agofonia le atua tausi oe lana whaamalolonga maua pe oe le malosi e vi i ai le atua i lau soifua ia God bless you Fina ia o tautonu i o taimi nei o le a o tatou sina whaamalosi mai le afionga le atua ia maua le luna iwa pai upu e 5 fitu angata mai le ono lua
lela foi kau akua o latou vo le ala fai mai leo le tasi a te ia leli e o te mulimuli atu ia te oe i mea uma e maliu atu ai ai e te maliu atu i ai tai atu leo Iesu ia te ia e fai luo a roke e fai fo'i me momoe ai manu filelei a o le atali o tagata le ai se me moe ai o ia e talai atu ia i le tasi nga mulimuli mai ia ia te a ua fai mai o ia leli e tu mai ia te a'u se'i o alu e mo'i tanu lo tamā ua fetalai atu Iesu ia te ia inā tupea ia ie ua te tani o latou tagata otu a o e te alu matale atu i mālō le atua ua fai atu fo'i le tasi le li'ie o te mulimuli atu ia te oe ai atu mai ia te a'u se'i o umua'i fa'amāwae lo'u aiga fetalai atu Iesu ia te ia o lē tago o lona 5 tosina ma tepa i tua e lē tatau iā te ia le mālō le atua fai upu e ogo le la fa'amafa famai o lē tago o lona 5 i le suotosina ma tepa i tua e lē tatau ia i le mālō le atua ia o le upu fa'amamafa la le fai mai o lē tago o lou 5 le suokosiga ma tepa i tua ia e lē aogala ia ha'u e lē aogā ia ha'u lea le mālō le akua ua lē iai kalaiga faia Iesu le ua li'ia ua mea le kalalesi ali tamaia ku'u mai ia ke a'u se'ia ua alu e mo'i kagu lo'u kamā e mamai Iesu na kupea ia i ua ope e kagu o lakou kagakoki a oe e ke alu ma kalai aku le mālō le atua ua fai mai fo'i le tasi le alia o te mulimuli ia te ai atu mai ia te a'u se'ia o fa'amāwae i lo'u aiga o loga uiga o le fa'amuamua ua kalagoa mai Iesu i lau fa'amuamua o le uiga o lou fa'amakalaga ua fai mai Iesu o lē kago o loga 5 le suokosiga a kalagoa le suokosiga o le mea faigaluega o le mea faigaluega mole ele'ele po le laufagua i fa'aogā i ai le suokosiga ua fai mai la Iesu o lē kago o loga 5 le suokosiga ma koe tepa i kua e lē kakau iā te ia le mālō lea le uiga o le mea o lona uiga o le suokosiga e galue'iga ai lau ele'ele o lea ua e kago i ai lou 5 o lē la e suokosiga'iga le lau ele'ele ia e lua mapigoa o lea la e galue'iga le finagalo le atua o lē la kakou galulue mo le mālō le atua o loga uiga e galue'iga iga ia galue le amiokou a le fai mai o lē anu i kāla'i le mālō le atua o le uiga o le lau ele'ele leo pifia maga'o e kalagoa i le afiafi legei e kalagoa i le loko o le kagaka pe kalagoa i le lalolagi lea le uiga o lou fa'amakalaga laga o le loko e mai o galue'iga ai le faiga suokosiga suokosiga i lea e fai ma mea faigaluega le suokosiga'iga ia galue o kakou loko ia fa'amalūlūiga ma ia fa'alauleleia fa'amakaunofiaiga ia galue mai ai le upu o le mālō le ami o tonu o le atua a kalagoa le suokosiga i sisiku e kalagoa le upu ia o kakou kalagoa le vaeaso le nkea kalagoa i le upu e kalagoa i le afi kalagoa i le upu e kalagoa i le papa inga ia o le samala e kā ai le papa inga ia muki ia e kalagoa fo'ona i le afi e pei o le afi le upu o loga uiga e leai se mea e fo'i ai le upu o le akua e lē fo'i fua fo'i le upu o le akua a le lau kalagoa le afiafi legei o le mea suokosiga lau ele e suokosiga o kakou loko le upu le ua mai
o le kangono lima i le suoko singa o la ko inga ngalu ingo suoko singa ka ko ke ngalu lue mo le fina ngalu le tue langa mi ko langa kalanga Yesu no lue le ka ko o fai ku malava mo so ia vakule malo le ku vakule mi ko vakule fa mau vakule on sa vakule fa pal wale ai a se a ko ai a o nga lue me suoko singa le o le upo le ku ke suoko singa ka ko nga lue le malo le ku ka ko nanga le fai ngo wan we ya e avel finga ngalo le mo kepa i kua i mea sa uola i le kingo langa a kalangono i mea le malo le kua e kalango i mea fale nganga e le kalango i mea fale loko mea fale nganga o le nganga i le nganga o le loko e nga lue mai ai le upo le kua mo ka ku o le suoko singa fa mai o le kangono nga lima suoko singa ma ko e kepa i kua e le kakau ia ke ia le malo o lalo winga ko e kepa i kua nongo winga ka ko ke o ai fai le finga ngano le kua ia ala ele o ako o laele o kong o laele o sao o laele o fa maongi na ka ko ku fai le finga ngano le o la ka ko o nganga le mea kango ye mal fa maongi ka ko ka ngofi ai e fai mal fa maongi ka ko ka ngofi ai e fai mal o sai ka ngofi ai fai mal fia acha nanga ka ko kele au ngai ngaka ka ko ke au o mo le tue angal ngar ding ya se ava ku mele se to be kalanga fai kau aku ngai me ye ma ve fa ma wi ai se si foi vai ngol to kalanga mo ngai le feso ngai ungo lo foi pulai ungo mo le fik fa mai au ana i fa tanga au na pe o e fa fie tangata ia fa pe o e au na a ke visto o e fai le fina ngalo le tua ma le loto ma le fie o lo au na atu ai ele ai le o tamata na mo le mea ngai le inga fi kepa ai kako ele o kauna i le kako ai le ele o focus ka ko le mea ngai inga fala au winga ai le ona kako o nganga le kango lo ngali oi le fa ka kau ele upo Yesu o ka haka muli ai ka la boli ai ka la boli ele nga le mangingo mai le fa mai me ka la boli wala ko wole ala nga fai mai le o le tasi ate le ali o ke muli atu ya o i me umma e te maliwa tuai ya pe upunga i lima sku maliwa bai fe kala ya ia le tasi na muli mai ya cha o fai mai ko ia le li tu mai ya cha o se walu mo tanu lo tama longo wi o la fia muli ya Yesu ia la fo ti anu e fai le me la e manga o moronga ai no longo wi le mo fai o le fa lo ko lua le ki va me Yesu o le kango no ngali mo suo ma ke pai ko no ngi le kaule ke il malu na ka ko o nganga ma ka ko fa la inga ma ka ko ko ingo le fina ngalo le tu ka ko ke le o ka kango ka ko ke le o e fai o mo ka ngaka ka ko ke le o fo o ka ko manga ku fa ta le ai e ka ko ke o mo ka ko lo o le kaui o lai fa akali mai a gaku o le malo le kua anu fai mai
Kala ole kango longa lima ma ke pai kua. Ele ka tau ne ke ile malo longa winga la. A fai ka ke o fai le finga ngano le kua e ke pa ai ma le sao ka ko longa le fai mo le finga ngano le tua. Ele le malo le kua ka ko ka. E lusi. E mai mau le kaimi. Ele ka ula ua ka ko fa mo asia. Nga bo le ke pa. O lai le o kong, o lai le o sao, o lai le o mausali, o lai le mo kwa ako e le loko asia. O lai fai fa ka ngaka. O le si kenyu fai fa ka ngaka fa king. O le si kenyu fai fa le ko. O fai fa le ngaka o le si kenyu o le lo o fa no ko no o fai pe ya kala ho le ya ko. I pe a o sam ya. E an sam le ku mau se me ka. Pe o kala le ale ku a le tu mau se ya o. Kala ngai e suli. Ma kai o lua fa i po suma ko. A o le tu mau se ya o le ngata. Fa o lai no winga. O lo ka ko o nga so le o le kai mi. E ka li mai le me le ka ke fa mo e. E ma ngai ala fai mai. O le li le o nga mai ya. Le ali bo fa kai wa. O lo mo mai o lai fai ya. E o me le kai mi ma a wo le ku ya ke o lai fai o mo winga. E o ai le kai mi wara a wo le ku e ke. O lai ke ku mau e fai finga no le. Ai le po nga me le fa mai. E kango le lima suo. I o le si kai mi wo le. E kala ngoro suo. E ke fa la wo le le rongo wi. O le me fa inga wenga mo o le me fa inga wenga mo lo ko le me fa inga wenga mo le. Mo le finga no le ko rongo wi ke fa au le ia le. Io. O le me asu ese o le me fa kunu. O le me fa mapu e. Io. A kala ngono le upo le ku e se me fa le ko. O le upo le ku e fa popo mo le manguia pe close ka ko close ka ko fai ma ka ko ku mau ai. Inga ia ku mau le fina ngalo le tu ya ke ka ku. Ngai awa i fa kungu fa poku ka ku. E le mo se me o fai me le fiunga le tu. Me o le me le e ka ke o le me lo umunga. Fua ina le tu mo oi. O bole au ke fian. Mo lo no fina ngalo. Ka ke fiola mai. Mo le vanga ka kia. O le vanga uma i fuanga. Fiola mai si fioki. O le vanga ka kia le ku se fa ringa ko be uli mulianga. O le vanga ye fa i o le vanga fa ka kia. Pa mo le mela fina ngalo ye le tua. O lo lima po fela ka ngo ye lo lima. Ya vai hui ke le on sa iriskai. Ya on sa iriskai. Ka ko wona o le kele o kenyu ka ko le on sa o kele o kenyu wa. O kele lo presa. O le kele o kenyu. I fa ko loko lu ai ga. Ai fa kai le kua. E le sui e se kasi na ngau. E le li ua se kasi na ngau. O le upu e fa. O le upu e fa poko. O le upu e fa mangui. O le upu e fa mawinga la ngami o komu. I ko komu ka ko loko. E vi i ai no masuafu. Ia. E a ho le kala ho le. Me a va loka Ia. Ele manga ia ho nga fa kusai ni vai kai. Ko kala la wa wange. Ai han. Au ko ke po ko. Mga kuo leo le fa masingo le kuo ya so kuma. O le ko asa le me le a kupu ya so kuma. O mea umanga ku kupu ia i fingi maloka malanga fanga. O mea umanga le la ko asa ia i le kuo. O nga wo mo le kuo. Loko kanga ke kongo so kuma. Kala nge wai ke ko kepa me longo wing. O mea umanga le la ko le ko kongo so kuma le la amu. O fafangonga. Winga ai o we ko ke pe ku o fafangonga. O ko ke pe ko sa, o ko ke pe la le malaia. O ko ke pa i ku. I mea nga e ola. E sia, o lai le malaia, o lai le ko sa, o lai le fafangonga o le ku le la fa o moti. O la ka.
Ele kau mu se kau mu le ava loka. Aisia, mo ko ke pai ku ronga loko e anu. A lai o ronga loko ronga mi peila o kala Yesu ronga mi. Ele ka kau ya ka kong ka ngofia le suo. A lai fai le lo langi, a lai fai ka ko loko, a lai fai me ka ke manga ngau aisia ronga mi. Ele ku le ka ko le ngango le ku lai ku le ka ko ya ka ko. Le pe o kalanga Yesu a le sia mul mai pule. A wala ko pule. Ia fi ma ngai o me. So ko ke por fin e ku. O lau ko ke po ku le ko sa ma le fa ngonga so ko. Le ku nga ngau ma me fa fi o le lo lang. Lai lo le la va lo ko me nga le ku. Ala wa o umanga wa e le woni. Au ko ke ala wa umanga. Au mai le wa na o lai ma sa wai. Ma an wai. Le ko Yesu si. Le ko Yesu fa ko. A le ke po ku. O lau ya ngi fa ngonga. Ya e la kala Yesu o le kango malima suo mo ko ke pa ko ya ma kala Yesu e kaula ya ka ko malo ya ta tau ya ke ka ko ma kala Yesu ya yo e ka kau ya ke ka ko nga faia o me ko bu o ma kala ka kala o yo ngi faia Yesu e le ka kau e ke mo pa ka kala mo ngo o se fa ma ka ye ko nga sa fe ko fi o su ma su ka mai fa me Yesu le ai o mai pe ya e fica le wingo kala Yesu. O ya ayo o Yesu le mi ko. Na na fa le ngan ya Yesu lo se. Te sama no sama. Le mi ko. E ma kala Yesu le. O mai pe ya o ma fa ka mo. Di le ri. E mai Yesu o le kano. Ile suo ko singa. Ma ko e ke pai ku. Ia o le wingo na ka. E ao ka ko fa ka mu o mea tonu wa o ma finga ngalo le. Ia faia le fina ngalo lon tabai. Wa kala na. Ile se we fai lo. Ile se we fai me ke manga o. Faia le fina ngalo lo tamba. O le lang. E sau fu Yesu. Ma sau e mai mangui o le lang. Ma sau e mai le sau lo konga. Ile la lo lang. Sau e mai le fi le mu. Ile la lo lang. Ma sau e mai le. Le malo e fa o. Ile mangui. Ile la lo lang. Inga ia. Ka penga le la lo lang. Ah. Pe ngau fai. Kala na aku spai. O le ngalu e inga o suo kosi. O le ngalo langi. Ngalo langi yang sak. O le ngalu e inga fo na suo. O ko suo kosi nge kankoro. Ngan le malo le ame ko le ku ka koro. Inga ia. Ia i loa e ka ko le. Le ka ko o ngam rongo winga au ngata ka nga sa wo fa pingo. Ai le o no le ka mu ungo le mele au e ba e ma u le kai. Ka ko le fa fien ka maka. Ka ko ke sa fie i lenga. Mai sa ngi o ko ngola. Ka ulanga. Le lenga. Fe ngainga. Nga ia. Ile ngaka fa mangi inga ka ko o nganga mal ka ko. E ka ke ola le ka pomu mali mo kingo ile ko. Ka ko ke le nga du fua. Ile fe ia fua ngia ka ko o nganga mangi ka ko ko finga ngalo le ko le ai. Ka ko ke faia mali lua. Fai mali mo tino. O ro o fa tali le tuma mo ka ko. La kai me a mi e lu nganga. La kai me a ve o ile ko. O lo o fa kali. O lau o nganga. Ma le tatu tau tua le tu. O le kango nga lima suo ko singa. Ma koe kepa i kua. So e le kau ia o le maroi le kau ia oisia. E le whaia fua e le tua. Nana upu. E ngau whaia. Umanga fua mea. Umanga whakakia whakao opo e le kua nga fua. E le sangwa puspai. E le i whaawai inga le lalorangi. O le wanga madiu Yesu. Ai kau ke le i whiola mai. Ai ke le i vo ola mai. O lewa. Mea ngana lainga sau Yesu. O Yesu. O nei. O le ala. O moni. O le ola.
lea lua tulava se tasi a le ui mea ke pe fai so'o pe kaukalangia so'o pe whamakala so'o ngei mea o le kala a le kusipaia e kupu rou whaakuakua le kaulongolongo pe fai so'o ana ngei mea o Iesu a lea kau ke longolongo puia le'i kau ke longolongo pea le finagalo le tuaisa laga o le manuia mo oe manuia mo i kākou o le manuia o kapegaiga le ia uae e kokele a fo'i le au lavavale le feola i le olaga le kaukeia faifai upu faifai magaku lafolagoga ia ae keiloa oe le kala kusipa'i e sola le lavalava le koa le aso le le magaiaga o le upu o le akua ua iai mame fa'akakau i mea e kukupu mi le gauke o ē faikia o ē faifai ia aua i ke popole kakou ke kau'ave pe le finagalo le tuaisa leaga i le o se kagaka le akua e kalapelo ai leai e kumau le fa'avavau logalofa e fa'amaomi e lē masu'esuaina ae vaekau e le kusi gamosa e lua fai posumolofa mai e sola le lavalava le koa i le aso leli louiga afai aku e so lei lau fagau lea ia la'ua o kia o le mea gai maua o le aso leli e lē mafai ese kasi o le kaimi gei o le kaimi a maua o le avagoa o le kaimi fo'i le gei o lele o le kauke fa'alogologo le afioga le atua kaimi o le fau fa'akasi o aiga fau fa'akasi e kalesia i le mālō le akua fau fa'akasi kakou lea i le finagalo le atua aisa laga kauke lē feoki kakou o ini aiga leai kauke feoki kauke o lea i le parataiso lo'o i ai le mālō le atu kauke oea e fa'akalikali ai le plena le atua ua uma mafai ina ia fa'akaunuiga le mālō o le mesia o le mālō lana e kumau e fa'avavau e lē kuiaigi oki aga le a feoki tagaka e lē kuiai se fa'agoagoa e lē kuiaigi kahi e lē kuiai fo'i ni fa'alavelave kakou vevese i ia ae kumau e fa'avavau i finagalo le ia io kakou ua kakou kogo le fa'ako'aga le akua mesigame le mianga e kou kasi e po sulua ma sufa to fai kau aku mai eo mai fo'i tu ma latou alalaga fiafia le mea maualuga o siona latou te gasolo ane i le mea lelei ai ova ia maua ai le saito ma le uaina ma le suā'u tama'i mamoe fo'i ma tama'i povu o latou loto fo'i e pei o se fa'ato'aga ua fa'asusuina e lē toe vaivai lava i latou ai le mau lē koe vaivai lē koe igi se kepakepa malosi lea galuega ka'au'auga i le akua e kago lima suō koe kepa naga o le fa'ako'aga ua fa'asusuiga o le fa'ako'o kakou mega liga suoko o suigaiga le lau e le'eli ina ia ola ai le amioko'u ia ola ai le alofa ia ola ai le ula'i ia ola ai le manuia o le akua mai oga oli'oli ai lea o le kaupou i le sifa o le kaulealea fo'i fa'akasi ma koe'iga o ke liua fo'i o lakou fa'agoagoa i le fiafia o fa'amakala loko iā ke'i lakou o ke fa'afiafia iā ke'i lakou sakigā i lakou o ke fa'amalele'iga maga'o le ʻaufai-taulaga i le lololo e malie fo'i lo'o nu'u i a'u mea lelei o lo'o fekalai mai ai kakou o le fa'ako'aga a le akua haleluia ua ia o kagaka e kakou keiloa le akua e logo finagalo e ala i laga upu mai o nu'u fo'i e amiotonu i latou malava e fai mo latou le nu'u e fa'avavau o le tatupu o la'u fa'ato'aga o le galuega a o'u lima e fai mo ovi'iga le mau e kakou maviga o le akua
Au kako le whatoanga o laenga lue longo bi. Asu o ko singa kako le fina ngalo ko le upo le kua. Ia langa. Mai, o lo unu foi. E me o tomu la tau mala. E whai mo la tau le nuku e whamavau. O le tātupo la whatoanga. O le ngā ruenga a o ulima. E whai mo vi inga. O mai la vei muna. O le toi titi e whai ma toa awhi. Ma le u whaatau wa e whai ma nuku marosi. O a o iova. O te whaavave o na whai i o na lamas. Wai e le kua. Le whai e ngā kua. Nenga ke kua ronge e le kua. Ia. Take over ia. Pau kone me e sao. Pau kone me e maua lalo. Pau kone me ia. Wharongo rongo ngā ruenga lenga pai. Pau kone me whakanga le nganga o le kua. Asia. Se i kango mai. Se i ngā lue mai. Se i fisoswangi mai. Se i whaamali inga le ngā lala. Se i makua whaamali ia ke i kako. I la ngonga. O loo fina ngaro ia i kako. Pe whai ai lungu fina ngaro. Ia. Ia. Kere whai aku wa mea oi. Kako kere kalamoa mo inga ngaka. Kako kalamoa ele ku. A kako. E kasi kako inga ua. Kasi le loko, kasi le nganga, kasi kari kongunga. Kasi le o kasi pa pisonga. Kasi le kua a. O i ana nga. Inga ia. Whaamangu ia le kua ia kako. Mai. I tāla i tausanga e tali le mai ai e ova. Ma le aso e tau iei masui e lota atua tua. E whaamtala loto i e whanoa unua malama. E a watu le fia i e whanoa noi siona. Fo ina atu. Ia te ila tau le mata ngō fia sui ei le fuefu. O le o le sui ei le whanoa noa. O le ofu e whai e vi inga. E sui ei le loto whawai vai. E ingoa i la tau o la au o le ami o tomu. O le whato anga i ova. E whai mona vi. Ia. Nenga ringa sua ko singa lau ele ele. Le kako loko. Mai se foi. E lalo langi a koa. Nenga ringa sua ko singa. O le mea sa whangoa ngoa. Sa iei le oli oli. Mai e waku le fie i e whangoa ngoa. Ko inga aku ia ke la kule maka mo fie sui e le fuefu. O le sui e whangoa ngoa. O le ofu e whai e i inge sui e loko whawai vai. E ngoi la ko o la au la mi utonu. O le whako anga i opa. Whai e i ingo le kua. O e whai oe. O e whai kako. Kako o lea. O lea suo ko singa inga lea. Le lau ele ele. O lea suo ko singa ingo kako loko. O lea suo kako ke o whai le fina ngano le tō kako. Paku lea. Le upo le kua. Ia suo ko singa loko le lalo langi. Ia lako uro le me fina ngano i le tō. O lea le me neko. O lea kako ke kakamua. O le lalo langi. O lea kako ke waku lea. Fie sui e whangoa mo. Ale me mei. O le sui e whangoa mo. O whai e inga sui e loko whawa. O mea ngā e le loa lala. Iyo. O mea ngā leo whao ngā i kako ka. O mea, o le maka ngō fie sui e lefu lefu. Ako sui a asia. Ngā rei ke oe le wala awi. O rei ke oe sua ko singa. Mea ngā ringa whao ngā kako le kua. Nang o umang sua ko singa oe. Kako wō e asia. Mea ngā ke le koe kepa i afi singa. Asia. Wa ia ke oe lo wha moe moe i lea kua. O le anga me. O le tūle. O le mai le mamau leo i wha. Ne fief. O le maha iri o le mesa. Hau e ki koe kepa fua o i sisia mea. O ala ngongo le kingo. O ala ngongo i whaarongo i. E wha maros. Ie. Le hale wawa o meo se nei.
aku falo talo le ku wala fa ko le ku o mai o lo ka penga mai o lo ma fu fa le ha se upu ki tau kala ia o ngā mo se o lo mo mia no so i le ngaka i vi ia i le ku ia se fa mo mianga i le o lo mo mia no so mi le kala nga paulo i Filipinga i kumba se ku su ko lo ve ko kala le paulo le ale sefi le au soe te le manatu o maua ale mea i tasi o te whaia te whangalo ngalo e mea o tuana o te mo e puno ai foi i mea o le lunga o te tau sisi atu le whailonga ia maua ai le tau ina wala au ina ia mai lunga ai le tua ia ki viso Yesu o le nei o tātou o e o ato o tō me lei ia tātou manatu le nei mea a whai fau i ese so o tō manatu se isi mea e whaalia mai e le tua le lava mea ia te o tō ia au ko ke manga ko ngako lo ka ko ka le ko mo o sa vi mo ki ko me mo e te whanga mo ko nga ka mo e kundia ia le alo o manga ni melo ka ka kundia ka mo e ka ka o ese e kundia i mo lo fa malus e fa papo lo malus ngo ka kundia la nga kundia la me kom foi nga kundia ese nanga e kei ale ki nga e ke le mo ia kundia i mo ese au ke manga ko e mo le kundia i mo ka mo e mo ese nga ia mau le mea ngawala ui, mau le kaui wala ui mai kako. Wele ufa kura pe kufa. A fai wa kau ngalo ya oe le kaimi ke kakalo oi. Kaimi ngei koe wha mausali, koe wha mau ku le lua kaimi mafuka mo le kua. Ngai a wha marusia kako. Ngai a mupe lame. I ngai a kau lau o kako wha moi moi. Au oi ke mga kufa vai kaimi ngai. Ule o koe whai ngō fie leo langa. Ule o koe whai ngō fie kumpa. Wa ese sau leo sau oi. Ia i loma le moki ngō. O olea. O le fika kau o sa tau o ke liso. Ele ke kofia oi. Ele ke kongi a kusuo ko singa ya oi. E kongi a. Wa e mana lama le mea la finga ngalo le koe. Kau ke le whaia la le mana. Kako ke le songa whaia lo kako loa mo kako ko. Hai kako wha moe le koe ngia. Tau lau o wha moe me lo kako kausingi oi. Por kako kausingi onga. Ye yengi nganga I mau malo. Asia. Kako loa wha moe. Ia saufa ngā o kako ka ngako ni malo le. Ia ngako le mele kuku ia. Ia ula mai le lalo lami. Ia alo kako whaia pele au nganga. Ia. La monga le lofa tu nole. Le lofa tu nole tu. Kako wha au inga. Ia na utala mei ako to Yesu Christ. Ia nefiefti. Ia kena longa. Kula o wha soa nga. Se mewa kuko le kuoro. Kako ke koe kepa disi. Koe wha mo kala fuo. O ko ia lalo lami. Kau whi wha mai ula monga wha le mai. Me kasi. Mai paulo wha ngalon kua ngai. Ka mo e kuma wa le lumangai. Wa ai le kaui ka ngoaku iai. Kala hunga na pulo ya kimoke. Ka ngoaku ia le ora e wha ngau. Ia ulala nisi me. Pinga le o mea le bara au ka ngoaku rua. Esia. Pinga le ke anu mo. Kau ke leo kau kango. Kau ke leo kau ke lo mo le mo tino. Lo vala ulinga. Lo fie ska ka mai. Ia le se mea nga mai o lo vala ulinga mai le tu o ka se mahangi. Nga lai luar ma. E ke lo le mei ya. Le ka u o lo vala ulinga le tu esa. Nga ngole mea a mai le kua mo e te le nga kai ke ola. Ai wha mangi ai sis. Ia nge fia fie.
ia a komo se whaasoanga mo kākou nge whiwhi. Ia ngalua inga no rau ele ia suoko singa inga. I le upo le kua le ngaka le. Ia kako woe waku le ngā whamangianga. Ia suoko singa inga le lalolangi. E ana i le awhionga le atua inga ia. Kele ngia nganga e mangu mālo mai. Kele ngia nganga ia. Ka penga inga mo le whina ngano le atua inga ia. Kau lau o whamongoa kako o nganga ia. Kako o whanongolongo le nge fiafi. Ia lea fu se leo lea fu se upu. O lea awau. Ia ngali leile kua whamanguia. Ia ngali leile kua whaakoa. Ia ngali leile kua whamanguia whamangatu ia ke kako. O lea lofa tu no. Ua kako whapengei ei. O lea lofa tu no le tua. Pe upua pau. O kako whapengei ei. Ua o lo ngā lofa tu no. O kako whaola ingai. Ia o sau whamalosi ngai kopi a. O sunga paua pi evo sau whapopo ia. O se whamalosi ngai le nge fiafi. Mo kako whamoe. Ia le tua. O ngō upu nge fiafi. Ia, ia le tua. Ia, mana ia matang o fia le upu. Ia. E tamu whai atu fo ila e watu sina whaopopo. Ia, ile mea whau o tūmai le nganga o le tua. Ia, e fisosoani ia whapenana whalau i te lea ili tātou upu. Ile nea fiafi. Te roali lau sunga le. Tala le. Ole mawhanga tonu e tō tele o tātou nei. O mai rea li i ma awele ola i rea li i ae o te whaale tonu. Ona o le whaima te paitua. Fo i e sau i lea tua. E le o sau ato toa i lea tua. Ana e sau e ato toa i lea tua. E le ise mea la e toe mana tua i mea sa e iai mua. E le ise mea o le ato e ola i fwa ise ma te anganga i lou loto. E toi whaatepa oi i mea sa e iai mua ma mea sa e fifia ai. E sau se tangata e sau i lea tua. Ia e sau e avelo ola i lea tua ma le wha mauni, ma le wha tua. O le tele o tātou o lo tele o tātou mwhai ma te pai tua ma tātou pa u. Ona o le lava o le wha tua i lea tua. E te me o mai ai le anganga ia te ita. E te me tātou te whiwhiwhi ai. E te me o i tātou le loto popoli. E o mai lo wha lave lave. I te tono a inga. Te tono lo ngā luenga. O te tono lo e ka lesia. E te palo i tua. E te palo i tua. E te me te tupu ai. Moni lava o le tātou te ola i le olanga nei. O le tātou te ola i le lalolangi. O lo fifiloi meo le anganga ma meo le tino. A ona mea uma. Ia whape nā ona ia te oe le whaatua tua a toa i le tua. O a me whainga tā, o a popo ngā e o mai pēr i o tātou ōranga. Ia awane ia te oe le whewhi. Ua uma ona manu mālo Yesu ke wiso i lunga le sātaro. Ua uma ona whaasa o loto ina tātou. Amen. Awane i o tātou popole. Awa fo ine o tātou wha tepa. Pai maile Filipina e wha. Oi whai maile Isaia e se whaasfuru matasi alona whai upa sfuru. Mai aua e te whewhi.
aua awa o tau ia te oi, oi aua e te whewhi, awa o te ia te oi, aua le whe tepa tepa, oi wha tepa tepa ai, awa o au o loua tua, o te wha malosia ia te, o te wha malosia oi, e moni, o te whesoasoani ia te oi, e moni, o te tau fia oi i lo ulima tau matau, e iai le ami o tonu. Amen. Le ufa maile tua, le fia fini. O hafa inga tā, o hapupua ngā e o mai o tātou olanga. Awani o tātou fefefe. God is there for you and me. Ele tū la fo ia ele tua lona whanau. O a mea tātou te whai. O a whai mea e o mai leo langa nei. Awane ingano i a te oi. O ro o iai le tua i a te oi. Wha tua i le tua. Stop looking back when trouble comes to you. Wa ai lunga, wa ai le tua. Awa te wa ai tangata. Awa ne e halu su e mai se tali i tangata. Ele maua ni tangata ni tali. I mea olo e uia i lea taimi, ma lea taimi, me lea taimi. Only God will give you the answer. Only God will there for you. God will be there for you, and God will give you the right answer. Whatever's going on, whatever problems you go through in life, don't forget that God always there for you. Ale fai mai. Mai awa te fefe. Awa o te ia te oi. Amen. Awa le fe tepa ai. Awa o a uolo watua. O te whaamalosia oi. E moni o te fesosoani ia te oi. E moni o te tau fia oi lo lima tamatau. E iai le ami o tonu. Amen. You know, there's some time that I have trouble in my life. There's some time I go through a lot of problems through my life. But when God used me and called me again, I listen to his voice. I give him my problem. Amen. I never give my problem to any other people. O api whatauri no o ilo orang. O apupu ngā sa o sa balia i le aso ma le aso. Ia te au maro tolua maro whanau. Sa o tuina atu sa o wha moe le ngango le tua. I didn't look back. O le ngango le tua. A e wha maoni i le tua ma e whaia ma e wha along le ngango le tua. E le ai lava se me e te whewhe ai. Pa mai Filipi, e whawhai po sumatou. O te mawhia mea umalava ona o le, o lo whaamalo sia mai i a tea. Amen. O ahile, o le, Yesu ke wiso. Amen. Te leo tātou, tu ailo sawa le tali e le tua. To e tepa lo i tua. To e tepa i mea le larangi. To e tepa i mea le larangi. O nisi foi o tātou, wa to e fo i a larangi ona wa vaia tu le manuia mai ma tuputupu a e fo. O mea o tuina nau o mata i le larangi. Ai ngalo ai le tua. Ngalo ai le walawina i le tua lo o langa. Ai a ho o foi le teimi wo toi maua i pōpua ngā mwhainga tā i le o langa. Vāwe a le toi te talo i le tua.
Wa ai atu lo wa mule lima. Babylon to Babylon to tanguli ofi. Tatou mai wha maoni le tua. E te me o i popo ngā o leo langa i o tātou tangata. E ia aua nei a vea ma mea. E toi tepa i tua. Amen. Mai whata o te lusfu ma lima whai upo e lusfu ma lvat. Mai o le tangata ua le mawhai o na ia pūlea rona loto. Ua pei o le ai ua whaa. Whaafuna ina. Ua le ai ni ona au pā. A ele mawhai o na pūlea rona loto. Ia. Peo se ai ua le ini ona au pā. Amen. Nale wingo le tala pūlea rona loto. Ia i lo control o loto e teimi o mai whaasosonga i ha te oi. Ia o mai le hita i ha te oi. E waweina e te tepa i tua i mea le lalangi. Amen. O a mea o a mai vainga o nai ha te oi. Te talo i le tua. Tu i le tua o vai vainga. Aua e te halu i tangata. Yes. A e alu fo i tangata. Alu le tangata o le ali. Alu le tangata o le ali e maua mai elif so soani. Ai aua e te halu le tangata na e toi e teilo. O lai fo i e o la tau vai vainga. Go to the right person. Alu i lau whaiwhi au e te tala noa i ai. Alu i tangata o le ali e maua mai ele talisa. E vifo ai le anganga o le atua. Ma fiso soani e i a te oi. O lisi na me vawe ina toi fo i tua o tātou tangata. O le se o tangata e tātou te o ai. Amen. E le taimi e appointed mai ai le tua le tangata i a te oi. E te halu e te tala noa ai. A olo wa ai wha maua lunga. Ma le loto maua lunga he o i te i a te oi. E te ena ai le tangata nā tu ina mai e le tua i a te oi. E te halu e tala noa ai. Why? Too much pride. Too much pride. O lisi ne mea fo anga e tele na pa ua i tātou. O lisi se o tangata i tātou te o ai. Amen. Aua e te pala ai. Aua e te pala ai e te alu e tala noa i lau whaiwhi au. Alu e tala noa i whaiwhi au. Alu e tala ngoa i le tangata o le li. Ta ua i le mafua. Ta ua i mea nai te tono lo loto. Aua e te maa. Aua e te popole te ue e whaape ue e alu watu. O na iloa le whaiwhi au le o langa nai. No. Alu. A whai mai le anganga leo tua e whaalongo i fo le anganga. Le siu leo ngā. E te mai e te alu i lau whaiwhi au. Po ai e sta ngata o le tua. E te alu ai. Alu i ai. Amen. O a me tātou te tatalo i le tua. E tu mai e le tua. God will appoint somebody to come. Someone. E saue. E tala noa ma fisio soani i a te oi. E te tau o na tātou ngā lulue. Te talo. Ma le wha maoni ma le wha tutua. Ma le ngaluenga. E tau na whailo ngaluenga. E le wha pe saule tua tu ma le tangata i a te oi. E le wha pe saule tua tu ma i mea i te talo tua i au manaonga. No. E awina mai e le tua tangata. E pe so soani i a te oi.
Wa fo ila me te talo ile tua sa fo tanga te o mai se me ya te we. Se awole ma talia ma fa aftai. A fai o le mea le sa e te talo fa te ing. A fai sa e te talo ile tua wo mo mi so swang e ala I tupe. A sau se tanga te tu mai ya te o se tupe. Se awole ma talia. A fai sa e te talo ile tua. Se fe so swang. Ai ala tu tanga te so swang ya tu ya te oi. O le na ai te ena. O le na wa e te ena le fina ngalo le tua. Wa na wa e te ena le fam le so swani mai le tua ya te oi le mea na e te talo tuai. Ai sea. Ma. O le ma o le mea o ti Apollo. Amen. Sometimes God will use someone that you always look down to. E sa we so swani ya te oi. Ina ia wha mata ai oi. Ina wha pupura ai au mata. Aua e te wa aia lalo I tangata. E ina te me wha maua lalo ina I le tuolo loto. E ala I tangata. Sa e manatu maua lalo ai. Ina I o ua e maua mea uma. Wa e maua wha manuanga. A mata lo ina e wa aia lalo I tangata o le tua. Wa mata na e wa aia lalo I tangata o le tua. Aina ua mou lo le lima. Toi a wina mai ai le tua, toi whaanga ina ai le tua tangata. Na e wa ai maua lalo ai, e latu e watu le whaamanuanga ia te oi. Sometime, e whaanga ai le tua. A wala whapena. Ina ia whaapupura au mata. Ina ia whaamaua lalo ina lo loto. Ina ia e maua le loto whaamaua lalo. Ina ia maua lalo lo loto. O le tangata e halu I le li. O le tangata e au auna whamaoni I le li. E le whamaulunga. Amen. E le whaoa vi inga o le tua. O le awane whai mau tātou te pai tua. Awane whai mai anwe a koe si I mai lunga suona. Amen. Hoi mai le feso I wha. Alona whai upo sumatas. Ia tea ma o tau upu wha fiu umalava. Ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele, ma le upu wha leanga, a toa ma le loto leanga umalava. Lisi le mea tele ni wha le tonu e tātou, o le ita, o le loto leanga, o upu e whai. Amen. A whai o tā ua tātou o wha nau ma talii, ma whawhine o le tua. E le te tau o na tā, e le mawhai o na toe tātou tau tala ni upu le au ngā, upu masoa ma upu whapena. Amen. E le mawhai o na tātou o e bibi I le tua, ma awere bi inga I le tua. E heo le vai aso atoa na upu le ma whau I sau I o tātou sui whonga. Amen. O lisi a wala nā me tangata wa fo I tua, wa whai ma wa I tua. Tangata whaau tanga, tangata whaau raina. Amen. E o umai ai tātou. E foi teimi o te vai ai. E teimi o ele hita ma le loto ti ngā. Whai ei tala ele te tau o na whai. E o umai ai tātou. A le tangata o wha maua lalo le loto. Ua I loa lona se te talo I le tua, wha maua lalo I le tua. Wha I loa I le tua ua se. Ai a whai ana o le o mai le tātou o bibi I le tua. O mai lungo te penga whai langi tala noa le suafo le tua. Ai umatu foi ese upu ese tala. Ese me o mai le loto. Le fetaui. E le launga tasi whaatasi ma le upo le tua o lo tala I atu. Ma le anganga bibi le tua I le hasa ma le hasa. O le ora whaafolinga na I luma o le tua. Amen. O le mafuanga na o te tatalo I le tua. Le tua. Wha mawa lalo inga lo lotu.
whaamawala loina lo loto ia awane ia te aulo viinga. O ame ma tau te whaia, i lungo ni pokalama nei. E fo ia tua le viinga ia te oe. Ia anuatu la upu ma le mana ina ia whapena ona la ngona e tangata, e la ngona e tangata. Le lei o oi Jesu Keriso. Ia avea maua, ma mea whai ngā ruenga i lau upu i lungo te penga whaila. Ia i maua i lau whai, i lau whaunga i le hanga i lau upu. E le mo i maua, a o anganga o au tangata. Ina ia talia o Jesu e avea mali i mwhaola. Ua rata le fio mai o lau fio Jesu Keriso. Ia fio mai lau, ua te le se ngā ruenga. I lungo nei pokala. Ina ia manu malo ni loto mani anganga ia vetu mo oe Jesu Keriso. Ole a tato wha maoni i le tua. Aua le tato wha vai vai. A ho mai foi le vai vai. Te talo i le tua. Tuli vai le tua. Wha malosi mai ia te oe ma. Tato te talo ia tavi. Pero te talo tavita. Le tua e. Wha malosi mai ia tea. Tatou tangata kerisiano a ho mai le vai vai tatou te talo i le tua ma le loto wha maurano ma le wha tua ma wala au i le tua wha malosi mai ia te tatou e teimi e te halu alu fōlau e ho mai le vai vai e ho mai le vai vai o tangata ai au noa ma le talo le tua ma le aungangi le tua ma le wha maun tatou te le maua le wha malosi mai o le nganga o le tua tatou wha maoni i le tua, ma le loto, ma le wha tua. Pe ono whai atu. Ma nei ele whonatanga, ma nei ele upu le tua wha manu i alo nei tangata. Amen. Wha manu i alo nei tangata i le upu le tua. Amen. Awane i o tatou wha mali e ai. Ma le lalolangi. O longa winga. Awane o tatou tu tepa i tua. O a winga tuai o a mea sa tatou wola. Awane o tatou toi tepa ai. Le sina mea tele o tatou na toi foi. Because ele o moni le lofa i le tua. Amen. Ele o moni le o lofa i le tua. E tele o matau i le tua malona fina ngalo. E te tau ia i tatou na tatou wola matau i le tua. O le hola matau na i le tua. E tele mawhai ai na e te tepa i tua. E malama lama i le fina ngalo ma le loto le nganga paia. E tele mawhai ona e te tepa i tua. Be serious with God. Amen. Be serious with God. Your own relationship with God. Be serious with Him. Stop playing with God. E leo tua, e leo se tua e hulangia. Awa e te hulangia le tua. Amen. Tatou wha mahoni le tua. Tatou wha mahoni le tua. Ma whai alon fina ngalo. Ia o se tatou te sosoani atu le nai le nefiafi. Le tatou wha soa, whaftai le anganga pa i o le tua. Le pai mai o na anganga. I le upo pe na ona tatou wha soa le nefiafi. Ia aile wha umar tatou pokalama. Ia la tua tu le vanoa i le sunga. Ia tala le musona wha popo ia na wha umar leo tatou pokalama. Vi ia le tua. Ya. Vou malo. Sua mai ya. Tufa mai. Wale malo sino tato. Maftama ni fiafi. Pe kwa ia tato fa mafai. Kwa suoto sinaidi. Ele so au mai ale suoto sina. Ele so na ngalue fo. Pe ola nga ia ma tau ma tawino le fitalenga le
o le taga o lona lima suaposi o lolo e leʻi soga au mai e i totogu o faitau lea e lē gata o totonu o tatou loto a o le lalolagi agasava ina ia suo tosinaina i le finagalo o le atua o le upu o le atua ke faamakalaina o le suokosiga o le upu ia galueʻiga le upu o le atua e lē gata o kakou loko a o le lalolagi iā koa aisa le lalolagi e le gasala o lē le ave sa o le au iesu luga au so o kagaka faigaluega e lē kakauga koe kepa i kualaga e mea ia famai laualia seʻi ku'u mai seʻi e'u anu e kagu lo'u kamā famai kala iesu ku'u pea e feoki o e kagu lo'u kagaka oki a oe sau alu e kala'i le mālo le akua o lau amaku le suokosiga a la fo'u ua koe fai mai ma le excuse famai lesi ku'u mai seʻi anu seʻi fa'amāwae lo ai a o kagaka o filifilia o kagaka o lou famai o ke mulimuli ia iesu i le mea ia feafi so o se kevisiano so o se tagata pa'ia so o se tagata e ka'u o le ekalesia iesu o oe o le kagaka mulimuli we are the followers of Christ we are the soldiers for the cross of Jesus Christ kakou o le fikafika ka'u e ame le sa tau mea gaelega o fa'apasuokosiga o le mea e fa'agalue'iga o kakou loko o le mea e gake fa'amaukigo o kakou loko o le mea e gake gausia o le mea fo'i gake akia'ea o kakou loko na le uga o lou kala o mea gake gausia uma mea leaga ae kula'i mai i kakou i finagalo o le atua ina ia suokosiga galue'iga fatina'eina fausia i le mamano o le atua ina ia fai tatou fa'auina ia sa koe fa'amalesi akuga i le keikei fa'amakala iesu le mea o le suokosiga na e ku'olua laualia i kaukala iai iesu e iai le mafuaga ae ua aumai lenei fefi kakou ke fa'asoa ai usoe o avaivaiga o le soifuaga ma le olaga ua koe kepa i kua laka kaimi e le gaka ua ai ke le iloa lou 5 minuke tapega ma sauni ma e iloa o oe o le kagaka filifilia o oe o le kagaka valaauiga o oe o le kagaka famai iesu aua iā ke oe lea e ko'ofiga mo le finagalo le atua ia o sa'u koe fa'amagaku lea fa'amaunia aku kakou polokalama legei afiafi fa'amaunia aku e o māua legei fa'akalagoaga ma legei fa'akalagoaga legei afiafi ia agalelei aku le akua e kusa o kakou fa'akalagoaga legei afiafi laga upu e maisi o e o mai moa ia ma lakou fa'alogologo mai legei afiafi agalelei le akua fa'amaunia le akua tatou mafukaga ia o se koe fa'apo'opuga ia maunia po'oega o kokoe o legei afiafi suafa iesu ia via le atua ia o le tonu ia o le fa'asilia fisi lea o tonu ia o le fa'asoa lenā i lenei afiafi ia mo i tatou i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi ia o le vi'iga ma le fa'afetai i le atua ia ona o lona upu fāuina ina ia fa'apena ona ola pea le upu o le atua i tonu o tatou loto mo tatou finagalo ia o le agaga ia o le polokalama ia mauani agaga ia auā iesu ma lona finagalo e le gata i lea ia fa'apea le mālō o le atua ia pe ona fai atu ia o mai e temi nei ua tau ona tatou o fa'amaoni i le atua o tau ona tatou o mai e ave o tatou ola mo tatou agaga i le atua talia iesu e avea mo ali'i mo fa'aola ia maputiputi mai o tatou aiga ma o tatou fanau o ma e masai i le atua amen ia e fa'afetai i le atua ia e avea lenā nei taimi ia e mo le atu ai le agaga fa'afetai i lausuga
le auauna ia tala lelei Esekia mai Amerika Samoa ia i lenei afiafi ia auā le tatou upu folafola i lenei tatou faamalosi i lenei aso i luga o le tatou pokalama ia faamanuia tele le atua ia te oe ia le auauna ia i lenei afiafi malo le saʻili malo foʻi le finafinau i le atua faafetai foʻi i le alofa i le atua ma lona finagalo ia aga lelei le atua ia foaʻi atu le ola ia ma le malosi ia faatumutumuina lou lou tagata i le agaga paia o le atua ia iai le faauʻuga le atua i luga i lausuga o lea momoli atu ai le agaga faapetai ia i lausuga i lenei afiafi ia avea foʻi lenei taimi ia mavae atu ai ia ma faamoli atu ai le agaga faafetai i o tatou aiga uō ma e masani i luga o le tatou polokalama i luga o le Facebook ia ma le YouTube i lenei afiafi ia moli atu alofaaga ia i le tinā iā tagi ia i lenei afiafi ia faamanuia atu le aso fanau ia i le pas o le tatou polokalama ia le tofine po le afine ia afina aifina we love you. Sorry we missed to come to celebrate your birthday, but I know we're gonna see each other tomorrow at church. Pea ua tuai le ola ma le malosi, e whamanuia te le lava lo as whanau, i le nei aso, ia whamanuia le atua ia te oe. Ia o lea ia whamanuia i sunga i whawhianga inga uma, o tau whale tua, ia o lo mata i lunga o le tātou po kalama, ia vele nei taimi ia whawhiloa ia tuai, a whai e te whau mai lunga o le tātou po kalama, ia whamanuia le atua ma whaatalofa atu o le po kalama o le Jesus is the answer, but guess, ia te oe le nei a fiafi. Whaafitai te le lawa, le sangsangi mai, ma le angai mai, ma mata le tātou po kalama, ia a whai te whau mai o le nei po kalama, ia o le suafa o Yesu Keriso, na o le pau lava lea o le suafa i tātou te tala i nā atu, e re ei lava se si suafa, e re ei fo ia se si tala i, po se si manatu fo, po se ta inga fo, e ese mai li suafa o le atua, Yesu Keriso, i lunga o le tātou po kalama, ua na o Yesu lava, amen. A whai o le a hole to inga tapua inga na e te iai, o le a lava lo tari tonunga na e te iai, ia o le nei por kalama pe ono whai atu, onu wana o Yesu, amen. Wana o Yesu lava, e sili atu wa i sisi a mea i tu atu, o mea te mawhau iai, o mea te manao ai, o ro oefo i a manatu, wana o Yesu wa, amen. Ole ya whaatalo whatuai, in Naples, Kalama. Welcome to our program. Jesus is the answer tonight. In the name of Jesus, He bless you. Thank you for tuning in our program. Whaamole mole. Awane ingalo ya na share le tātou Paul Kalama i lunga on Facebook, ma le YouTube. Subscribe le kako channel whaamole mole i lunga on YouTube. Ina ia whapena ona whaalau i tele atu le lato le fionga le atua i lunga o le tātou o tunga o te penga whailangi o le taimi nei o te tau o na tātou ngā lulue whaatasi tātou ngā lulue whaatasi tā lai le upu o le atua o le a lava le au wala o e wha ngā ina pe o e whaina le tala ina atu le suafa o Yesu Keriso ia tātou ngā lulue whaatasi o tātou o le tino o Yesu awane i o tātou ava ese le manatu lea whapeo e ese lotu lea ese no a whai o oe tangata i tari tonu i a Yesu Keriso o Yesu o le alo o le atua o Yesu o ia o le whaaola o le siri ese o ia foi o le awala and the only way to heaven o oe lea o te tala noa tuai o oe o le tino o Yesu o mai o tātou ngā lulue whaatasi tu o tātou ese senga tu o tātou mawhauwhaunga e se senga. Put it aside. Ai o mai tātou te ngā lulue whaatasi. E tā la i le whina ngalo o Yesu. O le taimi nei, e lea o ngā ona tātou wola whaakem keme i luma o le tua.
O te tau o na tātou ngā lulu e whaatasi, ma toa o tātou loto, e tā la i whina ngalo o Yesu ke viso. I rea o ngā o na, awa hoi nei na tātou ngā lulu e te tonu o tātou e kālesia ma te a, ai o ngā o na tātou whaalau e tele atu o tātou ngā luenga. Amen. Awa nei i ngātau na o te tonu o rau lotu, whaalatu i whawhoro ngā lua i le tua. Pe so soani e tā la i le upu. If you want to come share the word of Jesus on this program, call me and we talk. Kakala noa la ia, o le peo no whai atu. Ia tātou ngā lulu e whaatasi e tā la i le whina ngalo le tua. Amen. Awa nei tau mawhai e tā la i le lou tari tonunga, po olo e ka le sia le lotu na te lotu ai. No. Awa nei tu ua le me te tau na whai, o le tala i atu o le whina ngalo o le atua, le Yesu ke viso, whaailoa Yesu ke viso i laulangi. Awa nei o tātou whaavai ai, awa nei o tātou pepe, pe o le anganga na a whai e te whia whaasoa i le upo le atua, le upo Yesu ke viso, ia o lau numera na o tu i nā tūrunga. Tātou tala noa ai, ia, ma whaava noa se taimi ia, e te sau ai, e pe ai ai whai sau moli mau, i le whaamanuianga ma le suina e le atua o rongo langa. E te loa e te sila fia e whaamanuia i se anganga. Bili mai, tala noa mai, ia, ona tuina le whaanoa se avanoa i te sau e whailo mori mau. E au ngā fhoi, e au ngā fhoi e suia i se o langa o se tala vau, po se uso, se tuafine tala vau, e le ngata i le whapeo ta maa o tina, te ngata mātutua, i le whao ngā ina i le tua o lou o langa, ma le suina o lou o langa. Aua ne i tau fia lo mori mau. Sometime, o ngai te nofo ma le mori mau, e wha manuia i se loto se ta o nai ko tu the same problem that you went through, so soani i le tua i hate oi. A whaila e te sila fia o lou, au e te maa. Au e te maa e te sau e tā lai ma whai loro mori mau, ma whai lo e tangata le suinga e le tua, o lou o langa. Au e te maa, don't be ashamed. Pe o nau whai atu. E o leo langa na o iai, te rei maa, ngā uloa loa, wa o whaata ua ina le tua, Yesu ke viso i lo loto ma lo fina ngalo. Ma wha manuia le tua i atea, le ua le ise maa o te sau e tā lai atu. Tu wale lalolangi ia, ma o le winga ana o le lalolangi, o le winga o le lalolangi, e re fia i mea o le atua. Whai mai le upo o pese o lisi, lisi whai mai. Yeah, the world is your world, but the world ain't gonna talk to you nicely. Whai maa ngai o le upo. O le lalolangi ai o le tato te iai o tato lalolangi. Aere tu ina mai le lalolangi ni me le lei ia te oe. O na o le suafo o Yesu ke viso. E pe so soani ia te oe i lo wolang. O lea. A whai o nai ia te oe se mori mauta ua i te loe. E au ngai e sui e fwoi se o langa o se tangata. Let me know. Call me and then we talk. Amen. Aole ia e wha manui atu le tua i le nea fiafi, whaftai i le tua i lo tau sangisangi mai, whaftai fo i le tua i lo na upu, wha wina, ina ia whapena o na hao ngā mo oe, mau, ia ma wha tuputupu ina i peoro o tātou wola mana o tātou fia i le tua. O leo ngā fo i tātou Paul Kalama i le nea sto na i taitas. Ia, sa uni e lo loto maro fina ngalo. A wā le asa pati po le aso pa ia o le atua. I tae au, i le asa, pe o atua i le ola ma le mālosi. E le lei aro walu atu e te bibi i le atua. Ma e mafuta i le atua i le aso a tae au. Ua sa o loto ma te lele au ngā ua uman sa o ni nia i le atua. I le upu le nea fiafi lo loto ma lo fina ngalo. O le au ngā fo i tātou po kalama i na ia a e se fina ngalo le lei i lo loto. Ma lo fina ngalo wa te tau ia te oe o na e alu le rotu. Ma e whanongolongo i le upo le tua. Ma ave lo vi inga ma lo whaftai.
Le ngate fo ile awane ingalo ia o le aso fo atai au ia o le asafa mantunga. Amen. Me vai o le ma le au ngā o le tātou po kalam. E wha malo si ai oe, ma te wha malo si ai fo ia i maua. Le nei fo i po kalam, e au ngā fo ia i maua. E ala i le su e i lona upu. I le aso ma le aso. Ina ia wha pe nao na manu malo ma ingia nganga mo ke wiso. O lea, whawhetai le tua i le nea whiawhi la o tau sangi mai, ia a wale tātou por kalama. Wha manuia tele lava le tua i a te o tau, manuia le aso asa pati tai au, ia a le ngate lea, ia o le aso wha mantunga tātou te talia i le toto, ma le tino o Yesu, sa maliu lungo sa tauro ina ia mama ngalo o tātou ang sala mo tātou sise. Amen. O lea ia, wha manuia tele lava le tua i le neia fiafi, ia wha pena o na ele anganga o le tua, o lea ia o le tātou pol kalama le na i le neia fiafi, ia wha manuia le tua, manuia toi vaenga o te toi i le nei po, ia tatalo, ia tātou o uma le rotu a tai au, oi, ne mene wanga awa ne ingaro o tai au lisi tātou pol kalama, i le tu lai ono, ona, o les on mato e ka o mato ya ere ise lo tua fiafi pe o le ala nai fai ele tatou po kalama i le tulai ono i le ise mato lo tu i le fiafi na o le tai au e au nga foi na e tatou te mafuta i lunga tatou po kalama a fai ele ise lo tua fiafi lesa mai tatou te mafuta mi tatou whaalongolongo i le upu o le tua ia wha ngata tau taimi maua le avanoa ta la i le upu amen o le ia manuia tele lava toi vaenga o le neia fiafi ka bless ia fa manuia le tua ia te o tou ia neia fiafi ona le suafo Yesu amen ia ta lei mo le tono fanga fa manuia le tua ia te oi waluma ile neia fiafi ono Jesus is the answer for the world today. But from there's no